Wel, mae cerddorion ifanc Dyfed fel mae teitl yr elusen yn awgrymu yn gwasanaethu tair sir ar y hen Ddyfed, sef Sir Gyfyrddin, Sir Garedigion a Sir Benfro. Ac yn ei hanfod beth ni'n gwneud yw i ni'n cyflogi cerddorion proffesiynol o radd uchaf. Bobl sydd yn gweithio yn dinasoedd mawr ni oherwydd dyna lle mae'r gwaith iddyn nhw. Maen nhw'n Llundain, yn Caerdydd, yma'n Ceinion, Birmingham, lle bynnag, ac yn ni'n dod â nhw i fewn i'r siroedd i weithio gyda plant a ieuenctid, ac yn ni'n rhedeg tair rhaglen. I ni'n rhedeg rhaglen i gyfansoddwyr ifanc, lle ni'n dod â cyfansoddwr preswyl i fewn i 15 o ysgolion uwchradd bob blwyddyn, ac yn rhedeg ensemble ochr yn ochr gyda hwnna. Mae'r ieuenctid yn cyfansoddi gwaith i'r ensemble, a mae'r gweithiau hynny wedi ni'n cael eu perfformio'n gyhoeddus. Yr ail rhaglen i ni'n rhedeg wedyn yw'r rhaglen i offerynwyr ifanc, lle ni'n cynnal penwythnos o ddosbarthiadau meistr iddyn nhw. A'r trydydd rhaglen wedyn ni yw'r rhaglen i ni newydd sefydlu i ddatblygu sgiliau ensemble ifanc, lle ni'n yn prynu fewn gwasanaeth ensemble proffesiynol i weithio gyda ensemble sy'n mewn ysgolion er mwyn mireinio sgiliau nhw o gyd chwarae. Tra mae'r ensembles gyda ni hefyd, i ni hefyd i ni defnyddio nhw i gynnal cyngerddau matinau plant cynradd ac i wneud gweithdai mewn ysgolion arbennig gyda bobl ifanc a phlant sydd ag anableddau dwys. Wel, mae Grant Hanfod Cymru yn hanfodol bwysig i ni eleni, achos i ni wedi colli'n arian i gyda Cyngor y Celfyddydau fel mae'n digwydd bod leni, ac realiti'r sefyllfa heb Grant Hanfod Cymru byddai'r gweithgareddau yn ddim yn gallu digwydd. Felly mae Grant Hanfod Cymru wedi bod o help mawr i ni i alluogi ni ar rhedeg yr rhaglen am flwyddyn arall o leia.